wabwino amalawi nonse konse kumene muli madera osiyanasiyana pamene lero pa 16 September tsiku limene andale ena amaona ngati tsiku lili kutali koma tsiku lija lafika. Ndipo amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti kwa nthawi yoyamba mbiri ya dziko lino sitinamve pa president akunena kuti tathesa maudindo, ndipo munthu ameneyi udindo wa president ndiye anaufunisisa, ndipo amakhala akuulota komatu mulungu sakufuna. Ndakhala ndikunena achakwera zimene munapanga kuchikangawa zija, zimene zija zizakusatani, koma kunena kwake kunali zonena kuti anyamatawa ndapakamwa. Ife siapakamwa, timayankhula zinthu zimene zikuchitika pa ground, zimene amalawi akuziona. Timafuna tikuwuzireni mayeso kuti ulamuliro wanu ukhale wonena kuti wina aliyense akondwe nawo, koma simunafune kumva malangizo athu. Chimene munakonda inu ndikumatuma anthu nkumatisaka atigwire atiphe. Chimene munadziwa inu ndi ulamuliro wankhaza, munthu amene angayankhule kumugwira, kumunyonga ndi kumupha. Munthu amene angatsutse ndi kumupha. Zonse zija amalawi amangoyang'ana. Mmalawi akafika akafuna kupita pa ground kuti akapange ma demonstration, kuntumizira apolisi, kuntumizira azikwanje, amalawi amangoti lilipo tsiku limene mulungu azatipase ma demonstration athu aulere, amene sitizatenga kalata kuchokera kwa DC, tizangoyenda ndi mapazi athu ndikukathana naye chakwera. Nde tsiku lija ndila lero, nde anthu andale mukuamva kuwawa amalawi pena pali ponse. Olo wa MCP amene kumfusa mwakavotera chana aline ndingavotere zopeperasi kwina kulikonse, anthu akunena kuti Lazarus Chakwera sakumufuna. Sine tusikampeni, sine okhatu akupereka ndrama. Pali madera ambiri anthu akuyesesa kupereka ndrama kuti zinthu ziyasinthire, koma sizitheka. Ngati khalidwe lanu lili loyipa, musayembekezere kunena kuti anthu akukondani. Anthu akumukonda munthu malinga ndi khalidwe lake, kandi osauka koma ali ndi khalidwe labwino. Anthu akunena kuti kuli bwino tiziyenda ndi osaukayi chifukwa ndi wa khalidwe labwino. Nde choncho amalawi kwa nthawi yoyamba mbiri ya Malawi taona president wa dziko lino akulephera kuthesa president waenda pa convoy ulendo kukaponya voti yake. Nthawi ino ndionena kuti udindo wina uliwonse wa mboma umakhala utatheratu. Okhawo amene ali mamaneja ndena otero mbomamo, apolisi udindo wawo sutha, wa ame udindo wake sumatha, koma andale ifeyo maudindo athu amayenereka kutha. Choncho taona president wa dziko akukakamira pa president, nchifukwa chake anapangira atu dongosolo lonena kuti pa 23 amulumbirise, ndipo waitana president wa ku Botswana, president wa ku Zambia, president wa ku Zimbabwe amene akumthandizira kuba mavoti, koma amalawi zonsezo sizitheka. Mzimu wa chilima ndi anthu 8 anthu 9 aja ali nafe limodzi, tikuyenda limodzi. Nchifukwa chake amati akati apange ichi akupezeka zonena kuti sizikutheka. Amalawi tione kumapeto kwa zonse kuti kodi mathematics igwira ntchito. Amadalira mathematics. Anthu tinanena kuti mathematics tango esiyani, musavutikane nayo. Anthufe tigwirise ntchito manyo koma makani. Nde mwaona zimene zikuchitika, nde akuyesesa kuti abere chisankhochi, koma palibe chimene chikutheka. Amalawi, by the end of the day ndikufuna mundiimbire telefoni mundiuze kunena kuti machines mathematics agwira ntchito kapena sanagwire. Ino amalawi muyenda ndife, ali Mpopo muyenda ndi Wabakiri Muluzi, muyenda ndi Boni Kalindo, muyenda ndi Alaiton Mangochi, muyenda ndi Steve Chimwaza,
muyende ndili Mpopo squad yonse, muyendatu ndi DJ Lomwe amene walimba mtima kunena kuti ine ndesi nditheka mpaka Malawi ataona kunena kuti kodi Sugar amatsekemeradi. Ndechocho Amalawi chigawo chaku mmawa kuno ndati ndingolongosola mwa zina zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana. Kudeza ku Namanolo, kuna Manolo Primary School anthu akuvota kawiri ena mpaka katatu akumafika paja poma pukuta inki kumene kundi kuma ku Nomanolo Primary School kudeza anthu akuvota katatu ena kawiri kwa pukuta anthu mainki koma anthu akugwidwa. Ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti minibus ya TNM, ndizomvesa chisoni kunena kuti makampani a network akugwira ntchito kuthandizira chipani cha MCP kuti chibere chisankho. Ndizomvesa chisoni kwambiri azisogoleri aku TNM. Choncho galimoto minibus ya TNM yanyamula asilikali 4 ku Kamuzu Barracks amene apita nawo ku Baraka Patawa. Asilikali awiri ayika Patawa ku Baraka, ndipo asilikali ena awiri asungidwa ku nyumba kwa mbusa wopepera, mbusa wa CCP wapa Baraka CCP. Inu muli ku Baraka mukuziwa, mutatiolo munyamuke muthamange anthu gulu, mutenge olo zikwanje zanu mupite ku nyumba kwa mbusa wa CCP wa ku Baraka, ku nyumba kwake wabisako asilikali kukakhala kulilongwe kwa akambazo, kukakhala kwa akambazo ku center imeneyo kwa deya ku center imeneyo nde akuchita kwauza kuti voterani chakwera. Kuphalombe kwa Muthuka kwapezeka maballot paper ochonga kale okwana 300. Abale anga mukapeza zima ballot paper zochonga tengani wochani, tengani ng'ambani, amene mwampeza nayoyo mpaseni makofi kuti asazapangeso. Limpopo ndi Comrade Tayo. Kumitawa kumene kundi kuphalombe, kumitawa kumene kukubwera anthu ochoka ku Mozambiki nda amene akuvotera. Nde akumati akavotera kuli munthu wina wake amene zina lake ndi Cash, amene iyi akumatenga anthu aja ndikupita nawo pa Airtel Money ndikukapangira withdraw drama ndikumapasa anthu aja nkumanyamuka ulendo wautali kumapita ku Mozambiki. Izi ndi zimene zikuchitika kumitawa. Izi ndi zimene zikuchitika kumitawa kumulanjeko. Anthu akuchoka ku Mozambiki ndikumavotera ndikumanyamuka ndikumapita. Mkulu ya amene akuchedwa Cash akupita kukapanga withdraw drama nkumapasa anthu aja. Ndi zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana a mdziko la Malawi. MCP yapanika ikupumira kukhwapa. Amalawi zikafika pa Japoni na kuti zatitopesa, zikafika pa Japoni na kuti zatitopesa tipanga ma demonstration chifukwa m'madera ambiri akulephera kuvota, akapita pokavota paja zimene zikuchitika pamene popo mashini aja munthu kuti avotere mwachisanzo afuna kuvotera kabambe pakumapezeka zono kuti pakubwera chinthu cha redi kena kunkubwera Lazarus Chakwera. Zikuchitika m'madera ena akati apite pamene paja akatere akupezeka kuzoona kuti pakutuluka nkhope ya Chakwera, nkhope za anthu ena onse sizikupezeka. Tinanena mathematic zimenezi kwa zunguko zinakanika. Tiyeni manyo ndio bwino wake paja pali mashini nde pali manyo. Ngakhale mwabweze anthu
ngakhale mwapanga kale mafiga onena kuti mulengeze kunena kuti wawina ndi Chakwera, gemu imeneyo sigwira. Malawi ayaka, Malawi anabero, Malawi akuyaka. Ngati simunaone Malawi akuyaka ndemuone Malawi aya. Amalawi tonse tikufuna tidziwe kumene kuli black box. Amalawi tonse tikufuna tidziwe kumene Chilima chimene anafera ndi chani. Ma presiding officers kuthyolo, ma presiding officers kuthyolo afika paja pomakakamiza anthu kunena kuti voterani Chakwerayi, voterani Chakwerayi. Ali iyayi, ife sitikufuna Chakwera, ife tikufuna president wakale wokalamba uja. Ali ndi Chakwera, ali iyayi, Chakwera ndi wachinyamata, ife tikufuna wokalamba uja. Nde ma presiding officer kuthyolo kumasamba njati afika paja pomakakamiza anthu kuti voterani Chakwera. Ma presiding officer ajati manena ma National Intelligence Service amene achokera ku Lilongwe aja ndi amene wowo Limpopo ndi Comrade Taya. Nako kumachinjiri kwapezekanso mavoti ochonga kumene kuso ndi kumachinjiri timati kumpata pamene pandi pakati pa mapiri aja amachinjiri ndi Ndilande pali dera lina limene limatchedwa kuti Mpata. Kumeneku kwapezekanso mavoti ochonga. Lazarus Chakwera ali pa mavoto. Kuli anthu ena amene achoka ku Israeli komanso anthu amene achoka ku Botswana, anthu amene akuthandizira kubera chisankho monena kuti azathu aku Zimbabwe abweresa power system kuchokera ku Zimbabwe. Ndicho linga chonena kuti magesi akazima agwirise ntchito system imeneyo. Ndicho linga chonoti kumalo amene iwo akuziwa zonoti kuli asilikali amene alemba ntchito kuti ateteze voti ya Chakwera zitheke. Choncho pali power system imene yachoka ku Zimbabwe. Mavuto alipo. Munampheranji Chilima kunchalo ku St Matthews primary kumene kuso kwapezeka mavotiso ochonga amene akupanga zimenezi ndi a DC akumeneku ndi mzukulu wawo Owen Chiomanika amene akhala kugawa ndalama usiku onsewu kumampasa Bilali Karimu kuti azigawa. Choncho kunchalo pa St Matthews kwapezekanso mavoti ochonga. Pa St Matthews papezekanso mavoti ochonga. Choncho Amalawi pena paliponse pamene pazipezeka mavoti ochonga. Tengani ng'ambani wochani. Tukufuna voti yonena kuti munthu asachite kukakamiza kuti ine ndikumfuna wakuti. Limpopo FM with Comrade Ntanyiwa. Tinampa Chilima sife, tinapanga maplani opha Chilima sife. Amalawi DPP ndi MCP yankhaza ndinda. DPP inamsiya Chilima wa moyo m'bale watwe pita ukhoza kukhala ndi ufulu kayambe chipani chako kakalowe chipani chimene ukufuna. Anapita ndikukajoina IMCP sanalole kunena kuti zimene anakambirana 5 years yanga 5 years yanu sanafune kuzilola zimene zicha ali koma timsowese munthu ameneyo. Lero MCP yasowatu mtendere nde jaji anangoti tizagwirisa ntchito mashini komanso tizagwirisa ntchito manyo. Nde mashini aja apanga zawo zimenezo sitizigwirisa ntchito za mashini izo tikagwirisa manyo. Anthu avotera chani manyo? Nde zonse zimene zikupezeka zovotazo ng'ambani ochani opezekaso ali ndi zimenezo amenyeni kunena kuti galuyo avumbuluka amene watumayo mwini wake wa galuyo aoneke. Ndizoona audio yano Antanyiwa yomwe mwalankhula usiku yomwe mwalankhula ndi DJ ani ndizoona mbiri kumwera kunodi mmene mmakambira muja kuti wabwera anthu achilendo ozapangisa ndi achilendodi. Yuni pamene tavotera taonadi ndi achilendo onekaso olusa kwambiri. Ndi nanenso ndinalusa kuti aziwe kuti zomwe kuvota kusindayambe kuvota lero enayamba kuvota kalekale. Choncho akumakhala ngati akumita kuwasatira anthu pambuyo
kuti akhale ngati akuwauzira zomwe akuchita. Choncho ine ndinakwanisa kuwabweza kuti namba vota kalekale mubwerere, ndipo chomwe ndabwera kuno ndikutani ndikuchiziwa. Ndiye popeza munakamba kale kuti ambiri ndi achilendo, zona ndi achilendo de ena achokera kaya kudowa achayeneka kuno sakupanga nkhope zomwe tikuona ni zachilendo, komabe anthu avotabe mbali yomwe iwo akuifuna kuti ichite bwinoyo basi. Ndiye zitengera iwo masenga omwe afuna azichitawo, fa munthu sangawine koma pamene sanawine. Ndiye kuti Amalawi tikhala okwiya kwambiri. Komano khani pa ground monga mmene mulili pa ground imo gwirani ntchitoyo. Amalawi posachedwa apa tiwoloka ngati Aigupto, posachedwa apa tiwoloka. Mulungu wathu satisiya choncho. Munali ndine Comrade Ntanyo, ndithamange ndikazungulire m'madera osiyanasiyana. Pano ndikufuna ndithamangire kwa Chinakanaka. Ndamva kuti kwa Chinakanaka pa Khaya Primary School kumenekonso zinthu sizikuchita bwino, nde ndikhala ndikuthamangira kumeneko. Ndikachoka kumeneko ndikafika ku Chisito, kenako ndikathamangira ndikapite ku Pasani, ndikazungulira kumeneko. Amalawi tikuzungulira dziko la Malawi, tikupaseni chimene chikuchitika pa ground. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Munali ndine chigawo chakumama kuno. Mukhale nanebe ndipo mukhalanso ndi Limpopo yonse kuti tikupasireni zonse mmene zikukhalira m'madera osiyanasiyana. Mwakoma nonse.